C'était au mois de mai 2007, pendant le festival de Cannes. J'étais à Paris et je suis entré dans une salle qui projetait les chansons d'amour. C'était mon premier Christophe Honoré. Petit salaud, ton jeu est clair. Et j'ai tout de suite été séduit par ce trio amoureux et chantant. Le beurre, le cul de la crémière. Deux pour le prix d'une. Mais dans les chansons d'amour, je me souviens aussi avoir adoré cette chanson de deuil très sensuelle. Nos lèvres sont sèches et nos bouches mieux. À faire que se prendre au mot. Peu après, j'avais découvert que l'auteur, musique et paroles, c'était Alex Baupin, véritable alter ego musical de Christophe Honoré. 4 ans plus tard, en 2011, j'ai retrouvé le même univers dans Les Bien-Aimés, et cette mélopée nocturne sur un pont de Paris m'avait touché au cœur. Tout est si calme en apparence. Je rêve dans la nuit qui avance. Tout comme ce duo mère-fille, Mastroianni-Deneuve, sur un quai de gare désert mais très habité, toujours dans Les Bien-Aimés. Je suis restée une femme légère pour m'éviter. Juste avant, il y avait eu dans Paris, et cette autre chanson, conclusive au téléphone, par Johanna Price et Romain Duris, j'étais tout aussi conquis. Brisons-la s'il te... Non, je t'embrasse et ça passe. Tu vois bien, on se débarrasse pas de moi comme ça. D'ailleurs, cette chanson d'Alex Baupin, Avant la haine, avait fait l'objet d'un clip, réalisé par qui? Je vous le donne en mille, Christophe Honoré. Tu croyais pouvoir t'en sortir en me quittant sur l'air du grand amour qui doit mourir. Ça me fait penser qu'Alex Baupin, je l'avais déjà vu en chair et en os, sur scène, chez son ami Honoré, dans les chansons d'amour. Paris paraît petit. Je me souviens que cette mélodie et ses paroles vibrantes m'avaient donné la chair de poule. Noyé dans la city. Qu'importe qu'il pleuve sur Kennedy Airport. Sinon, dans un autre temps, il y avait encore cette chanson, Dans les malheurs de Sophie, toujours signée Alex Baupin. Il y avait beau avoir du costume, l'esprit était toujours le même, délicat et touchant. Dans mon enfance si belle et que les flots grandant ces vagues jusqu'au ciel. Bon, pour Christophe Honoré, Baupin composait aussi de la musique de films instrumentales, comme dans 17 fois Cécile Cassard, sur cette très belle séquence au cimetière avec Béatrice Dalle en Veuve à la rose. En mode musique de chambre dans Tout contre Léo, un téléfilm réalisé par Christophe Honoré au tout début des années 2000, à l'époque où personne ne le connaissait. C'était déjà très beau. Et puis encore ce thème, plus lyrique, plus orchestral, un peu ravélien, dans Non ma fille tu n'iras pas danser, qui rendait ces plans vides soudain beaucoup plus éloquents. Et puis bien sûr, dans un tout autre registre, le jazz de Dans Paris, avec au piano Armel Dupas improvisant sur un thème d'Alex Baupin, rythmant idéalement cette course de Louis Garrel qui s'arrêtait au pied de la souriante Elena Noguera, on peut le comprendre. À part les musiques d'Alex Baupin, Christophe Honoré aimait aussi le classique, comme ce thème de Bach au clavecin, tout aussi rythmé, sur cette autre course en plein Paris, avec un Louis Garrel toujours très bien entouré, dans La Belle Personne. Au cas où vous ne l'auriez pas reconnu, c'était bien la jeune Léa Seydoux qui courait avec lui. Dans un registre plus méditatif, il y avait aussi du Scarlatti au piano sur cette rue du 14e arrondissement, très féerique, genre la fin des parapluies de Cherbourg, dans Chambre 212, c'était assez aérien.
Est-ce que tu sais ce que tu veux vraiment? J'ai envie d'être seule. Et puis le célèbre mais sublime 4e prélude de Chopin dans Non ma fille tu n'iras pas danser, et Marie-Christine Barrault plongée dans ses souvenirs photographiques, j'avais les larmes aux yeux. Honoré ne dédaignait pas le chant lyrique, comme dans la salle de classe de La Belle Personne, toujours avec Louis Garrel et Léa Seydoux, entre autres. Dans le genre, je crois que je préférais cet air de Handel, sublime, nimbant la sortie nocturne d'une boîte gay, dans Plaire, aimer et courir vite. Les nuits parisiennes en étaient comme transfigurées. Dans un style différent, ça m'avait fait penser à cette scène délectable des Malheurs de Sophie, avec un Michel Faux à la voix, comment dire, à la fois fragile et conquérante. Sinon, pour revenir au répertoire classique, Honoré aimait Ravel, ça tombe bien, moi aussi. Comme sur cette très belle étreinte des Métamorphoses et les magnifiques vagues orchestrales de la Rhapsodie espagnole. Dans les Métamorphoses, on pouvait aussi écouter La Nuit transfigurée de Schoenberg, en pleine lumière. Ah oui, et puis Le Sacre du Printemps, plus surprenant dans le plus méconnu des films de Christophe Honoré, L'Homme au bain, avec Chiara Mastroianni et François Sagat. Il faudrait, tu vois, me pardonner les choses, sans même savoir qu'elles me sont pardonnées. Et encore les cordes rythmiques de Janacek dans Les Bien-Aimés. Mais dans Les Bien-Aimés, j'aimais aussi énormément cette reprise française de These Boots Are Made for Walking, parfaite au générique du film. Moi qui adore les reprises, j'étais servi. Ces bottes sont faites pour marcher. Tu vas le regretter, car je mettrai ces bottes un jour ou l'autre pour te quitter. D'ailleurs, en matière de chanteuse, Christophe et moi, on avait les mêmes goûts. Caterina Valente, flamboyante, dans Chambre 212. Astrud Gilberto, en lévitation, sur The Shadow of Your Smile, dans Plaire, aimer et courir vite. Visiblement, Pierre Deladonchamp et Denis Podalides avaient eux aussi l'air de kiffer. Attends. J'ai des soucis d'argent, tu sais. Ils sont à ma porte. Et puis encore la grande Judy Garland à la fin de Guermantes, dans Putting on the Ritz d'Irving Berlin. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fit, putting on the Ritz. Mais dans Guermantes, j'avais un faible pour cette reprise acoustique, suspendue, fantomatique de My Lady d'Albanville de Cat Stevens. My Lady d'Albanville, why do you sleep so still? I'll wake you tomorrow. Mais je préférais peut-être encore cette version tout aussi dépouillée de cette belle chanson d'Yves Simon, le film de Polanski, que j'ai toujours adoré, notamment parce qu'il y est question de Françoise d'Orléac. Pas de Chinatown, mais cul-de-sac. Celui avec
la d'Orléans. Quelques années auparavant, le même acteur, Sébastien Poudroux, avait déjà pris sa guitare dans L'Homme au bain, et c'était presque aussi gracieux. He's here again. The man with a child in his eyes. Au rayon des prestations acoustiques, il y avait encore celle-ci, très délicate dans Le Lycéen. Vedi non serve a niente ripararsi dal vento. Siamo solo conchiglie sparse sulla sabbia. Et la même chanson, encore plus touchante, par Paul Kircher lui-même. Vedrai non serve a niente rintanarti in te stesso. Siamo solo conchiglie. Mais comme Christophe Honoré était décidément très éclectique, je n'oublie pas que dans Le Lycéen, il y avait aussi du Sylvie Vartan, et c'était bien loin de me déplaire. Puisqu'on est dans la chanson française, restons-y, avec, dans un style un peu différent, Les gens qui doutent, chanson culte d'Anne Sylvestre sur laquelle méditait Pierre Deladonchamp, au volant, dans Plaire, aimer et courir vite. J'aime les gens qui n'osent s'approprier les choses, encore moins les gens. Ceux qui veulent bien être qu'une simple fenêtre pour les yeux des enfants. Ceux qui sans oriflamme et daltoniens de l'âme ignorent les couleurs. Plaisir différent, Jean Ferrat, sur un poème de Louis Aragon, Nous dormirons ensemble, dans Chambre 212, avait son charme. Pour Camille Cotin, assurément, mais pour Benjamin Biolay, pas sûr quand même. Dans l'enfer ou le paradis, les amours aux amours ressemblent. Qu'est-ce que c'est que ça? Bon, Aznavour et son fameux Désormais, au générique du même film avec Chiara marchant dans Paris, c'était tout simplement parfait. Désormais, mon cœur vivra sous les décombres. Mais dans le genre chanson de jukebox, elle était si jolie d'Alain Barrière, dans La Belle Personne, avait aussi mes faveurs. Elle était si jolie que je n'osais l'aimer. Elle était si jolie, je ne peux l'oublier. Sinon, autre temps, autre humeur, j'aimais tout autant Étienne Dao dans Tout contre Léo. Point commun entre Étienne Dao et Alain Barrière, ils étaient tous les deux bretons, et oui. Combien d'années avant de voir ta lumière. Naturellement, j'étais passé à Élie Medeiros en plein cours de danse, dirigé par Jeanne Balibar dans 17 fois Cécile Cassard. Ça m'avait fait penser à cette autre chorégraphie, un peu moins professionnelle mais très attractive tout de même, dans Plaire, aimer et courir vite. On est parti trop vite, hein. On n'est pas parti du tout, on est très mal parti. C'est pas mal, c'est pas mal. Et si même le professeur connaît pas la chanson. La boîte, la poudre. La poudre, la main, celle-là, celle-là. Là, c'est moi devant. Ou encore à cette performance de Romain Duris, interprétant à sa manière très personnelle la chanson de Lola dans 17 fois Cécile Cassard, Jacques Demy Forever. C'est moi, c'est Lola, celle qui rit à tout propos, celle qui dit l'amour c'est beau, celle qui plaît sans plaisanter, qui reçoit sans les dédommager, les hommages, et les braves gars, les hurrahs, les viens avec moi. Celle qui rit de tout cela, qui veut plaire et s'en tenir là, c'est moi, c'est Lola. Le même Romain Duris, plus minimal, avait aussi un faible pour Kim Wilde dans Paris. Je suis de tout cœur avec lui. Dans le genre chanteuse des années 80, la voix de Cyndi Lauper me plaisait bien aussi dans Ma mère.
Du timbre féminin de Cindy, j'ai glissé à celui beaucoup plus androgyne d'Anthony, qui faisait pleurer Chiara Mastroianni dans Non ma fille tu n'iras pas danser. Je n'oublie pas la voix de Ryan Adams dans Plaire, aimer et courir vite, qui me donnait envie de visiter Beaubourg avec Vincent Lacoste. Toujours dans Plaire, aimer et courir vite, il y avait encore Massive Attack, qui rythmait ce générique très parisien. Mais j'étais sans doute encore plus sensible à la voix tellement gracieuse de Trish Keenan, la chanteuse du groupe Broadcast dans Tout contre Léo. Mais, toujours dans Plaire, aimer et courir vite, l'apparition du grand Harry Nilsson et de sa chanson mythique One me faisait littéralement fondre. Tandis que le chant intemporel de Nick Drake dans La Belle Personne était peut-être le sommet musical de la filmographie de Christophe Honoré. Don't you have a word to show what may be done? Have you never heard a way to find the sun? Tell me all that you know. Une façon idéale de parachever ce parcours musical très à mon goût. Sauf que finalement, tout à coup, sans trop savoir pourquoi, j'ai eu envie de musique bretonne. Et là, bien sûr, la légende de Non ma fille tu n'iras pas danser était particulièrement adaptée. C'est donc sur cette danse endiablée et sur ce son de bombarde, pour lequel j'ai une grande affection, que je me décide à vous laisser. Je sais, il n'y a pas que la Bretagne dans la vie, mais tout de même, quand on y a goûté, on y revient toujours.